السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين وبك نستعين ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد. Parikankani kena kake diko tseketsa koma ndiko dawitsa komanso koonadi kogwirizana ndi mmene tikukhalira lero. Munthu wina analota maloto, anaona jahannam ili ndi masitepe kapena masiteji atatu. Sitepe ina munali ya Yuda, ina munali ya Kristu, ndipo inayo munali ya Silamu. Pamwamba pa sitepe ya Yuda komanso ya Kristu panali angelo, koma sitepe ya Silamu panalibe mngelo aliyense. Munthuyu kumalotoko anafunsa kuti zikukhala bwanji pamenepa. Choncho anauzidwa kuti sitepe yoyamba muli ya Yuda, ndipo pamwamba pawo pali mngelo yemwe akuteteza kuti aliyense asatulukemo, ndipo akafuna kutuluka amamugogoda ndi kumakankhira kuti abwerere momwemo. Chimozimozinso sitepe yomwe muli ya Khristu. Munthuyo anati, nanga sitepe ya Silamu palibetu mngelo aliyense, kusonyeza kuti anthu awa ndi olemekezeka ndipo atha kutuluka nthawi iliyonse, si choncho? Anayankhidwa kuti ayi, nkhani si imeneyo. Nkhani ndi yakuti anthu awawa safunikiranso kuwayikira mngelo. Iwowa akuthana okhaokha mkati momwemo. Wina mwa iwo akafuna kutuluka akumamukoka mwendo kumugwetsera momwemo. Akumakhomerana okhaokha. Choncho sapafunikiranso kuwayikira mngelo woyang'anira iwowa. Lero lino ndimene tili asilamu ife. Toka tikupanga chotheka kuti msilamu zathu agwere pa mavuto komanso kuti anyozeke. Asilamu tikunyozeka lero kamba kamanja anthu omwe. Tione maiko a Chisilamu, mabungwe a Chisilamu, ngakhalenso mabanja a Chisilamu. Tipeza kuti asilamu okhaokha akukankhirana pansi kuti wina asatukuke, moti kosafunikira kwenikweni kuti Allah atsitse chilango pa ife. Popeza tikulangana toka, ndife okufa, ndikale ndiye palibe chifukwa chipupemphere munthu yemwe wafa kale. Allah atipatse kumvetsetsa. Amin.